Mũsyaĩĩsya nĩsyelilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda etwelelela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩtũkwĩthĩwa na maminista ma ngalĩko ya ũlei, yasya ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka. Mũyumbe wa Matũngũlũ kũkũlya Mũsumbĩ William Ruto athĩnĩkĩe vata wa nzaa kwa mĩtũkĩ. Nthĩnĩ wa ĩkumbi ya siasa, twĩsisya ĩũlũ wa nzama ya maminista ma silikalĩ ya Ruto. Na mũtandĩthya ũmwe kwĩthĩwa e mũae kũya Kangundo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathana kana ngwatanĩo ya Azimio na ĩla nĩyo ya ũlei nĩ kũtethya wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte kũlũnga silikalĩ. Kalonzo aneenea ndeto ii kyathĩnĩ kya mathiko ma Francisco Ndusya, na ũla ũnaĩ mũnyanyae wa vakuvĩ na mũatĩĩi wa ũteti kĩsionĩ kya Mboru Mwingĩ ya Katĩ. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Wetu ambaye aliweza kufanya mengi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavithũka kana mekwĩthĩwa maiseũvya nzama yoo ya maminista ma ngalĩko ya ũlei ta Azimio One Kenya Alliance, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa silikalĩ ya President William Ruto kĩthiminĩ. Azimio tutakuwa na shadow cabinet. Tutakuwa na mawaziri. Tutakuwa na mawaziri wa kuandama hao wengine. Na sio kwa ubaya. This is how we nurture our democracy. We love this nation so much that we have no time to beat about the bush about anything. We call a spade a spade, not a big spoon. Kalonzo nũla ũkũneenea kũya ũtũinĩ wa Mboru ũla wĩ Mwingĩ ya Katĩ, mathikonĩ ma mũnyanyae wa vakuvĩ na mũatĩĩi wake Francisco Ndusya Matiti, nĩwatũngĩa ĩngĩ mũvea mbaĩ ya Mũkamba nũndũ wa kwĩtha ĩnaũngamie na ĩvĩndĩ ya mũongo kũĩkĩĩthya kana kyama kya Wiper nĩkyeetha kĩna ũneeni mbungenĩ ya Kenya na kũtambũlĩkana kĩla vandũ. Kitui County, mlifanya vizuri sana. Kwa maoni yangu, na nashukuru Mungu, na not just Kitui County, nationally, Wiper Democratic Movement emerged as a parliamentary party stronger than ever before. Nake mũmbunge wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũlũngi, ũla nake ũneeneie kyathĩnĩ kyu, nĩwamũtavya Mũsumbĩ William Ruto kũeka kũlwa nĩ kĩla watavisye Akenya ayĩkũnĩa maleve kya kũtheesya koti kuma 16 ĩũlũ wa ĩana mbaka 10 ĩũlũ wa ĩana, na yu enda kwambatĩsya Akenya ũkoti vandũ va kũtheesya. Yesterday nilikuona unaongea mambo ya taxation. Ati unataka mama mboga alipe tax. Unataka boda boda alipe tax. Na wewe ulisema wewe ndio utapatia pesa. Sasa you want to raise 3 trillion shillings from these hustlers. Mr. President, I want to urge you, please, instead of talking about collecting tax from hustlers, lower taxation. Yes. Nake mũmbunge wa Mwaitu kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwamwenda President Ruto athũkũme ene nthĩ yu ma Kenya onthe vate kwĩvithany'a, aiweta ta manamũvĩtũkĩthisye maminista make ala ũnendaa yu kũthũkũma. Ametuletea kabineti yake. Kwa hiyo cabinet kuna wezi. Si ni ukweli? Kwa hiyo cabinet kuna nani? Kuna wezi. Kwa hiyo cabinet kuna watu, hata wakati wa interview kama Duale alisema ngamia zake ziko Kitui. Na hao watu wa ngamia ndio wanaua watu wetu. Seneta wa kaunti ya Kitui, Enoki Wambua, nake nĩwaviie vaasa nzeke sya Kalonzo kwĩtha ena ĩvango ya kũlikana na serikali ya William Ruto, aiweta wĩa wa Kalonzo wĩ ũtheinĩ vyũ wa kũĩkĩĩthya kana serikali ya Ruto nĩyathũkũma andũ ũndũ vaĩlĩte. Huyu kiongozi wetu Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka si yeye wa kwenda kujoin President William Ruto. Ni huyo Ruto, tukishaangusha yeye 2027, kuja kusimama na Kalonzo Musyoka. I think, Your Excellency Doctor Kalonzo Musyoka, the thing that we should be doing now, and I'm happy we have already started doing it, is to prepare you and your team to take over government in August 2027. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mule nĩwakũlya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto yongelange kĩthito kũthĩnĩkĩa thĩna wa nza va Kenya. Mule aineenea kanisanĩ wa AIC Matheinĩ Kĩnyui nĩwaweta kana nzaa ĩla yĩ Kenya nĩ nene na vai vata atongoi makavingĩa ene nthĩ metho kũnengane lĩu mũnini. Ayendekethya lĩu ũla ũvikĩĩe kũnyaĩĩkw'a isionĩ kĩvathũkany'o wongelangwe, o vamwe na silikalĩ sya mũtiũko kwongela mbeũ ĩla ene nthĩ mananengiwe ĩndĩ yaema ũvikĩa amwe. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na maminista make ala mavikie na ũsakũa kũĩkĩĩthya kana mainakenga mwene nthĩ, na mũno mũno kũthĩnĩkĩa maũndũ ma nzaa na ala maendee na ũnyamasya ene nthĩ aingĩ. Vaa nĩwamwenda Mũsumbĩ kwongelanga kĩthito vamwe na matambya ala ũendee na kwosa ma kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta kana lĩu ũla ũnavikie na ũnyaĩĩkw'a ndũnavikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ, ĩndĩ yu ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũnyamaa. Wacheni sarakasi. Wacheni sarakasi. Najua chakula imetolewa. Nimepata habari chakula ilipeanwa hapa Kanyiri, ilipeanwa Matungulu, lakini haitoshi, tunataka ingine wiki ijayo. Kwa sababu ni jukumu la serikali yoyote ambayo imechaguliwa na wananchi kulinda haki za Wakenya, na Wakenya hawafai kulala njaa ukiwa safarini. Kwa hivyo tunaomba muendelee na kukaza kamba, ile chakula yote iko katika cereal boards, mahali popote chakula itapatikana, itolewe, ipewe Wakenya. Sijui chakula inafanya nini cereal board, Wakenya wakikufa na njaa. Yũa na nzaa o nayo yoneka ĩendee na ũtonyeleela kwĩ indo sya ene nthĩ, na ĩla nĩ malĩ ĩkwatĩtwe nĩ ene nthĩ ingĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Na vaa nĩwamwenda Mũsumbĩ vamwe na atongoi angĩ silikalĩnĩ kũsisya wasyo ũla ene nthĩ matonya ũkwata ĩtina wa indo syoo kũkw'a nĩ nzaa. Ng'ombe, mbuzi, mbuzi inanunuliwa 100, ng'ombe inanunuliwa 500. Tuko na KMC, Kenya Meat Commission. Na tuliambiwa serikali itatoa pesa inunue mifugo yote, wananchi wasipate hasara na ipelekwe KMC. Hii pesa iko wapi? Mnunue, mpeleke KMC, mchinje, mweke hiyo nyama, ama mpatie Wakenya wakule. Nasyo silikalĩ sya kaũnti ĩvo kaũnti ya Masaku kwĩthĩwa syosie matambya na kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ mbeũ. Vaa eweta kana ene nthĩ aingĩ mainavikĩa na ũkwata mbeũ ĩno, na ethĩwa nayo silikalĩ ĩkethĩwa yenda mathĩna ma nzaa kũvikĩa na kũoleka, no nginya ĩnengane mbeũ ya kwĩany'a kwĩ ene nthĩ na ala mate na ũkwati wa ũmĩthooa. Kazeni kamba. Hao wananchi wanahitaji mbegu. Ile mbegu ilikuja ni kidogo, bado tunahitaji mbegu zaidi. Kama tunataka kuokoa hii nchi kutoka janga la njaa siku za usoni, lazima tukaamue kutoa mbegu kwa Kenya wazalishe chakula. Kwĩthĩwa e ũmwe wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei kana ũvisani, nĩwaweta kana no nginya namo atongoi ala me silikalĩnĩ kũĩkĩĩthya kana mawatho moo nĩmeanĩa. Na we nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mateĩsa ũvinga metho na kũsyaĩĩsya ene nthĩ kũendeea na ũkengwa. You know, to subsidize production, it means the cost of living, the cost of unga will come down after one year. Hapana, wacha story mingi na kizungu mingi. Mlituambia siku 100 tukiwa kwa ofisi, mtateremsha unga ikuje 100, mafuta ya taa ikuje 100, mafuta ya sukari ikuje chini. Tunataka kuona action. We don't want stories and theories. Matukũ mavũthũ maminĩte na ũvĩta ĩtina wa ene nthĩ namo kũsakũa atongoi ala mekwatĩsya kwĩthĩwa maimathũkũma, naw'o ũkethĩwa wĩ ũtanu kwĩ ene nthĩ ethĩwa atongoi nĩmakavetea ene nthĩ thĩna ũũ ũendee na ũmakwata. Kuma vaa Matũngũlũ Kĩnyui, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩtina wa maminista ma nzama ya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa kĩthitũ yu, ene nthĩ ma Kenya methĩwa maisyaĩĩsya ũthũkũmi wa maminista asu. Ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ, maminista asu aingĩ moo nĩmanonekie mambĩĩa wĩa kwa mĩtũkĩ na kũlika maovisinĩ. Yo ene nthĩ ma Kenya nĩ kyaũ mena wĩkwatyo nakyo kuma kwa maminista aya eũ ala meoseleela ũtongoi kuma kwa ala manaĩ silikalĩnĩ ĩnavĩtũkie? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsye ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi. Kwa mbee wa mwai na nusu kuma President William Ruto avĩthw'a kwoseleela ũsumbĩ kuma kwa President ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta, ndanaĩ na asikalĩ make ma kũmũtw'ĩka kĩũtongoi, yaani maminista. Mĩthenyanĩ ĩĩ yonthe anaĩ ovisinĩ, ndambũkanĩ nthĩ kĩvathũkany'o sya nza na kũkwatĩanĩa na anene ma nthĩ ingĩ. Ateo kwa kĩlungu kĩnene ndanaĩ na ũtonyi w'onthe wa kũthũkũmĩthya maũndũ maingĩ ate na maminista make. For the last couple of weeks, my deputy and I have been struggling in offices late into the night. Now we have a team. Na ĩtina wa kũtangaasa maminista aa mwai ũmwe mũvĩtu, ũmwe kwa ũmwe. I, Aisha Jumwa Karisa Katana. I, Alfred Nganga Mutua, do hereby swear to testify on all matters in question. I, Penina Malonza. Nĩmanathũimiwe nĩ kamitii ya mwanya ya mbunge ũneeninĩ wa ngalĩko ũlei ya Azimio One Kenya, nĩ kana maminista aa aingĩ moo mena masola manene ma kĩmĩtuo na ũtongoi. This ministry will be in safe hands. It is my hope that this committee will find it worthy to approve me. I'm going to work with the Minister of Interior so that we can even allow our DCI to go to Saudi Arabia with me and investigate each and every death that has occurred. We'll have to make choices, Mr. Speaker, and ask ourselves whether we need to let our people die or adopt GMO. Education, according to Article 53(1)(b), is supposed to be free and compulsory, basic, that is primary and secondary. Masũngĩo ma livoti ya nzama ya mbunge nĩmaneekĩie tiki maminista 21, na ĩkatema ũmwe woo mwandu Penina Malonza na ũla President William Ruto ũnamwolotete kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa ũtalii, syĩthĩo na ũsũvĩi wa nyamũ sya itheka, ĩtambya ĩla ĩtaneendeesya ayumbe ala kwa vamwe ma mbee me ma Ũkamba manaleanile na ĩtambya yĩĩ. Penina Malonza nĩ qualified kwĩthĩĩla katika ovisi wa CS, na nũndũ watũsavie nesa ta deputy governor, arejectiwa nũndũ ĩkwĩla ĩ Mũkamba. Pakenda pe mũndũ ekwenda kũkinyĩa mwĩĩtu witũ kĩsando tũyĩtĩkĩla. Kwoou ithyĩ twasya naĩ tũũmũvĩtũkĩthya na ekwata kula mbingĩ vyũ. Vai ũndũ andũ ala angĩ onthe matonya kũsyoka, nĩwe ũtonya ũlewa, nake nĩ Mũkamba ũmwe katĩ wa waitũ ũla ũkwatie ũ CS, ena Mũtwana and the others. Kwoou ithyĩ tiũngama na kũtetea Madam Penina Malonza akwatĩĩe ndoketi ĩsu. Penina is there to stay. You cannot, Penina is not going anywhere, and I can tell you for sure, Penina nĩwe CS wa tourism. Kwanza nĩ mũsomu mbee wa Aisha Jumwa, Aisha Jumwa ena, ona ndena degree. Qualification yake ĩla nene nĩ D minus. Na nũmũvĩtĩthye. Penina na PhD. Na ovalũkw'a. Aisha Jumwa ena court case-inĩ ya kwatha mũndũ na kĩsasi. Penina nĩ kelĩtu ke kanisanĩ, ka kwina kwaya. Na aka nĩmaĩle nũnengwa ivĩla nĩ kenda mathũkũme nthĩ ya Kenya. Amina ũnengwa kĩvĩla, tũkamũsyaĩĩsya. Ethĩwa ndakethwa atonya mwaka ũmwe, myaka ĩlĩ, Akenya makethwa matonya kũamũa. Lakini ũtonya kwasya mũndũ ndatonya wĩa, na ndũnesa ũmũnenga wĩa. Ĩtina nĩmanasukumĩisye ũalyũlo wa livoti ĩĩ na ĩndĩ mavĩtũkĩthya maminista onthe 22 ituonĩ sya mwandu Penina na minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua. Nĩ mũio mũito ũla yu ĩlembete Ũkamba ĩmasyaĩĩsye kũthũkũma na kwonany'a ũtonyi woo. Ethĩa nĩyĩthĩa ve mũndũ wĩthĩa omĩiwe katika mĩtalatala ĩno ya kũmanthĩa Penina kĩvĩla, nĩtwĩasya ithyĩ ta mbaĩ, wendi witũ nĩ tũendee kwĩthĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe. Kwoou tũkwenda mawasya matilĩkanganu, na mũno mũno ĩla kwooka maũndũ ma kũtwaa mbaĩ mbee. Kwoou ose njukumu athũkũme na esĩ o vala wumĩte. Esĩ ĩvindanĩ yĩno anyuvwa ĩvinda kwĩna thĩna mũno wa bandits, na kwĩna mathĩna mengĩ mũno ma lĩu. Andũ nĩmainie kũkw'a nĩ lĩu. Kwa ĩvinda yaasa, Kitui County nĩthĩĩtwe yũthĩnw'a nĩ bandits kana mashifta. Na kĩtumi kĩla kĩnene kĩtumĩthĩtye kwĩthĩwa na ũndũ ũsu nĩ kwĩsa kwĩthĩa twĩ mũvaka wa game reserves sya Kitui na part ya wildlife. Na nũndũ nĩwe ũkwĩthĩa ũngamĩe ministry ĩsu, wĩa ũla tũmũkũlya wa mbee eke nĩ kĩndũ kya mbee kwĩthĩa nĩ kwatilanw'a vekĩwe cut line ĩla ĩkũvathũkany'a wildlife game reserve na community. Na ngũkũlya Penina alika ũsukaninĩ, ahakikishe kana nĩwa prove andũ aa manamũlea wrong, na aithũkũma na vitii. Nyie ndyamba ũsisya oneka kũu Kitui Machakos, kũla wood carvings syumaa. Penina, nĩnĩsĩ nesa nũũtũarrange wĩthĩe tourist nĩsyambĩĩa ũka, na etwa promote industry ĩno yitũ ya wood carvings. Ũmwe kwa ũmwe ĩndĩ nĩmanavĩthiwe kwĩ wa kana. I, Alfred Nganga Mutua, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. President William Ruto aitũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmakany'a mathũkũme ene nthĩ onthe kwa wĩananu, maatĩĩe mĩao na ĩndĩ mayĩyũmbany'a kwĩthĩwa na masaa maingĩ ovisinĩ kũvika ĩvinda ĩla maũndũ meĩsa ũlũngala kĩũkwati methonĩ ma kĩla mwene nthĩ. I didn't hear any one of you swear to serve their friends or their families or their regions or their religions. Each one of us here have sworn to serve the people of Kenya. Your celebrations will be very short-lived because I think you will be leaving your offices late. So the spouses, kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Yu President Ruto ena maminista make mwene, na yu eĩthĩwa asyaĩw'e ũndũ ũkũĩkĩĩthya mathĩna mũkũlĩ ala meũthĩny'a mwene nthĩ, ta ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle na kwambata kwa mathooa ma mbaa malĩu, ũkya na kwongela mawĩa kwa amũika. Onthe meĩthĩwa maithĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Watho ũla ũnaĩ mũsingi mũnene nthĩnĩ wa kampeini sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 2,000, shilingi 230, walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4. Si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake, nitakuwa nimenyorosha. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũngĩ nĩ kana ndongoi kĩvathũkany'o kuma ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza kuma kauntinĩ itatũ sya Ũkamba matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama Nduya kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya kyathĩ kya mboya na kũtũnga mũvea kanisanĩ wa ABC Bomani, vala mwene kĩvĩla ũũ wa kyama kya UDA wenda atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatana vamwe na kũekania nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩĩe na kũtetheka. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ndongoi kĩvathũkany'o sya Kenya Kwanza kuma kauntinĩ sii itatũ sya Ũkamba, itongoew'e nĩ seneta wa tene wa Masaku Johnson Muthama, nĩsyatwaĩsye mboya sya kũtũnga mũvea kanisanĩ wa ABC Bomani vaa kauntinĩ ya Masaku. Muthama nĩwatũmĩe ĩvuso yĩĩ kũkũlya ndongoi sya Ũkamba kũka vamwe na kũekeanĩa nĩ kenda mbaĩ ya Mũkamba ĩtonye kũtetheka. Aiweta we ona kũtw'ĩka ndananewa mwanya wa ũminista silikalĩnĩ ya Ruto e nthĩnĩ wa silikalĩ. Archbishop, we naku, nĩwĩsĩ ve o kĩvĩla ti ũnenga na ve o kĩngĩ ti ta ũnenga. Ti ũnenga kĩvĩla kya ũkũtũma ũtwae valũa Kampala kana ũtwae vana, noisyoka. No nginya ti ũtwae vala ivalũa iandĩkĩawa, ũkaandĩkaa nĩw'o ikatwawa na ala matwaa. Kwoou nĩenda mwĩthwe mwĩsĩĩka masavu. Muthama nũkũlya ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Ruto, na yeka na mũtwe ũsu wa kwenda kũtwaa mbaĩ ya Mũkamba nza wa silikalĩ kĩla ĩvinda. Tunajua wengine hawatosheki. Hata kuna wengine nimeona wanasema watazungumza waambie watu wasilipe kodi. Ha? Eti kwa sababu hawakufaulu, hawakuingia ndani ya serikali. Wanalalamika hata kulaumu walioamua kesi ambao ilikuwa inapinga uchaguzi wa Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe, and especially my brother, Mheshimiwa Raila ambaye nilimsaidia sana nikiamini atakuwa rais wa Kenya. Hayo yashapitwa na wakati. Sasa avumilie na aanze kutafuta njia ya kuenda nyumbani, atengeneze shamba yake polepole, aweke cabbage, nyanya, kuku aweke sawasawa, akiamka anawaona, kwa sababu Wakenya wanaenda mbele na hawarudi nyuma. Ndeto sya Muthama nĩsyakwata mbau ũla ũnatwaa e ngavana wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, ũla wooneka aileana vanene na ĩtambya ya Kalonzo kũweta eenda ĩkala ngalĩko ya ũlei nĩ kenda kũsisya silikalĩ ya Ruto ũndũ ĩkũthũkũma mwene nthĩ. Ngoja nĩsĩ sawa ũthela. Yu kwoou andũ matongamĩte makalobi vyũ. Maũndũ maingĩ makatuaa na ĩtina, na tũtiwa tũvetwe na vomwe. Na yu tũtikala ĩla Misili. Ndĩsĩ kana tũkekala Misili myaka 20. Na nĩngĩ tũti kĩseo kwĩkalya andũ jangwani ĩvinda yĩana ũu. Yu nĩngũvoya Archbishop twĩ vaa. Nĩtie Adelina ũekeo, o twĩkala nĩ naku nake. Atongoi angĩ ala me vo nĩ vamwe na seneta wa tene wa Kitui David Musila, Fred Muteti, Kisoi wa Munyao katĩ wa atongoi angĩ. Hapo katika ndoa tuko hapo, tunaunga serikali ya Rais William Samoei Ruto mkono na tutafanya kazi, sio ati tupewe kazi, hapana. Kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi kyatwaiwe nĩ Archbishop wa kanisa wa ABC va Kenya, Doctor Timothy Ndambuki. Twekiwe nũũ kyaũ? Nĩenda ũmũnenga agenda mũithi, nũndũ nĩ mũthembi o nakwa. Ethwa twaĩ civilized in 1895, ũvoo mũseo ũyũka. Namo makuĩte civilization na ũvoo mũseo, mamba ĩthĩa twĩ civilized. Nĩtwaĩle ĩtha twĩ level ĩngĩ yĩ vaasa mũno. Atongoi ũsu tiwe ũtũmani. Joseph Kithika, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo. Ngewa ĩsu ya Joseph Kithika yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Nzyoka Mwanza, na ũla nĩ mũtandĩthya kuma Kĩtunĩnĩ ĩla yĩ Kakũyũnĩ Kangundo, nĩwĩthĩiwe e mũae kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũsyĩ kwake. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho, nĩiwetie kana mũtũtia ũsu ta umie wĩanĩ wake wa kũthoosya nyama vala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maamũkania na maũvoo aa ma kũmakya aiwetwa ta ĩĩ na maũmĩsye ma kũtemangwa. Maovisaa ma volisi nĩmosa mwĩĩ wake na kũtwaa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũtetheesya ũkunĩkĩli kwĩkwa. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Masaanĩ ma kĩoko ene nthĩ ma ũtũi ũũ mevangĩte kũthi syalo kĩvathũkany'o na angĩ kũthi makanisanĩ. Ĩndĩ mĩvango yoo nayo kũvikĩa na ũtĩĩw'a ĩtina wa ndeto sya kũmanya kana ve ũmwe ũvikie na kumw'a thayũ ũtũinĩ ũũ woo. Kwĩanana na andũ ma mũkonyo wake kana ma mũsyĩ wake na ala me vakuvĩ na nyũmba yake nĩ kana methĩie ĩmbingũe masaanĩ ma kĩoko. Na ĩndĩ kĩla kĩmatelemelye nĩ kwĩthĩa mwĩĩ wake ũvalũkĩte o ĩla mataanĩsye nake ate na thĩna o na ũmwe. Mimi ni dada yake. Alikuja usiku na boda bike, akaingia kwa nyumba, akalala. Nilikuta mlango ulikuwa wazi, mapema nikiamka, nikikuta kifagio, nikianza kufagia, nilikuta mlango ulikuwa wazi. Brother wangu akaniita, akaniambia, "Kuja uangalie." Nikakimbia, nikaangalia. Nikaangalia, nikakimbia. Shemeji wangu, nikamwita, akaja, akaona. Ĩtina wa ene nthĩ kũmanya na nzeke kũendeea na ũthiũũka, vai ũmwe ũnesomana na ndeto ntheu kũkonany'a na kũvũwa kana kũnyamaaw'a kwa mwene nthĩ ũyũ. Na ĩkũlyo yĩĩ kũtiwa mĩtwenĩ ya ene nthĩ aingĩ mevo ma mũkonyo wake kana andũ ma mũsyĩ. Kwanza asubuhi niliamka, nikasikia watu wakiongea juu ya Nzioka, ati ni kama amefikwa na ako kwa nyumba. Ndio nikaoga na nikakuja. Mũnini wa kĩvũ wa kĩsio kĩĩ, Francis Mũtuku, aĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nĩwaweta kana mwĩĩ wa mũndũũme ũyũ wĩ na maũmĩsye, na kĩla mesiko nĩ ta kwĩthĩwa avikie na ũnyamaaw'a kana kũvũwa nĩ ene nthĩ ala matanamba ũmanyĩka. Kuna mmoja wetu alipatikana akiwa ameuliwa kwa nyumba yake, na mi kama kiongozi wa hii area nilipigiwa simu na nika inform askari na tukakuja kwa scene. Kwa hivyo, hiyo tu ndio ile kitu ambayo tulipata, ambapo mwili yenyewe ilikuwa imelala chini na mtu mwenyewe alikuwa ameuliwa. Alikuwa na majeraha kichwani, alikuwa amelala chini ambapo damu ilikuwa imetiririka mpaka kwa mwili. Kĩla maelesya nĩ kana mwendwa wake nde vakuvĩ nake na kwĩthĩwa athũkũmĩlaa nthĩnĩ wa kaũndĩ ya Makueni, na vataĩ mũndũ waĩ vakuvĩ kavinda kala nake ũvikĩie na kumw'a thayũ kana kũvũwa. Brother wangu nilimpata akiwa hali ya mahututi. Hakuongea. Kwa familia yake haikuwa huko, ilikuwa huko Makueni. Yu amavaa nĩmenda maovisa ma volisi na ala makwĩka ũkunĩkĩli kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na mĩtũkĩ kũmanya nĩ aũ ala mena mĩtuo mĩthũku ya ũnyamasya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, na mokũĩkĩĩthya kana nĩmosawa matambya metu ma kĩ-mĩao na kwĩthĩwa wĩ ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala angĩ mena mesilya ta aya. Kuma Kathome Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo. Ĩvo Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Twĩthĩwa tũikomana ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩokonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na kĩlungunĩ kya Amũka. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya ĩlũti wa nesa.